Kutiko nyo ka lalu jalan nan bantuak aia tu, nyo angkek roknyo kateh sampai tasingkok lutuiknyo. Nampak ndak batihnyo? Nampak. Baitu sakecek Nabi Sulaiman caliak. Iyo babulu ko indak, iyo babulu ko indak. Iyolah, kurang aja nai bilih ko lai, cek. Sarancak ko batih paja nyo kecek babulu, cek. Ratu, itu bukan air, itu istana kaca, cek. Merah padam muko ratu tu, malu, auratnyo lah dicaliak dek Nabi. Ah, Ratu Bulkis kini indak, inyo nan mambukak sorang. Ndak paralu awak mambuek jalan kaca tu dah. Ambo kan acok naiak pesawat kini. Murah mancaliak pao urang padusi di bandara tu dari pao ayam kampuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbighfirli wa habli la yanbaghi, wa habli mulka la yanbaghi li ahadim min ba'di. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haitsu asab. Wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas, wa akharina muqarranina fil asfad. Sadaqallahul azim. Itu ayat Al-Quran yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad dan bisa kita hafal kalau kita mau. Namun, Al-Quran itu yang kita bacakan sebentar tadi adalah doa dari Nabi Sulaiman ketika dilantik jadi raja. Jadi, Datuak Pangeran baisuak dapek suaro untuak jadi anggota DPRD Sumatera Barat, baco doa Nabi Sulaiman ko. Ya kan? Abih itu jo nan lain-lain, caleg nan lain. Urang banyak kini kalau inyo tapiliah tu nyo sujuik. Gadang atinyo. Ah, Nabi Sulaiman cuba kita simak. Sebab dia, kaum muslimin, jabatan yang dia dapatkan itu, dia menganggap bukan jatah, tetapi amanah. Ah, ikolah nan ka kito tiru, nan calon-calon pemimpin, nan ka jadi anggota DPRD, nan ka jadi bupati, nan ka jadi gubernur. Kalau kita meniru kepada Nabi Sulaiman, beliau nabi, sudah tu jadi rajo, kiro-kiro lai ado korupsinyo? Jawablah. Kiro-kiro lai korupsinyo? Indak, nan jadi rajo ko nabi. Ah, rajo kini bangko banyak korupsi. Inyo ndak nabi, itu jawabnyo. Ibu-ibu tahu nan ayat nan ambo baco tadi surek a? Surek a? Hah? Indak surek a namonyo nan ambo baco tadi. Surek a? Payah nan manjawabnyo, surek Qurannyo. Ya Allah, ya Tuhan. Tapi kalau kito bagi surek-sureknyo, namonyo surek Sad. Dimulai dari ayat 36. Ciek se hurufnyo nyo. Surek Sad. Sad. Kalau itu huruf sad. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kha, dal, ral, ra, zai, sin, shin, sad, dad, ta, za. Sudah tu, kalau awak baraja mangaji maagiah barih, kalau kini kan, apo namonyo, kiraat. Iya kan? Ah, dulu tu ndak. Alif date, alif bawah i, alif dapan u, a, i, u. Apak nan saumua jo ambo musti bitu baraja. Abih ko nan diagiah barih tanwin, duo barihnyo, ah, tu balagu lah tu. Alif duo di ateh an, alif duo di bawah in, alif duo di dapan un, an, in, un. Ha, tu. Ya kan? Ha. Jadi, surek Sad tu ciek se hurufnyo. Apa artinya doa Nabi Sulaiman tadi? Qala rabbighfirli. Jadi, beliau diangkat jadi raja itu, kalimat yang keluar dari mulutnya, "Ampunkan saya, ya Allah." Jadi, inyo diangkek jadi rajo, minta ampun. Kenapa? Jadi rajo tu barek. Karena memegang pertanggungjawabannya dunia akhirat. Di dunia ko sajo ndak batua jadi rajo, masuak penjaro. Iya kan? Ah, di akhirat nanti masuak penjaro di dunia, kalau indak tobat, tatap jo diazab di akhirat. Iya kan? Jadi, nama nan barani mancalonkan diri jadi rajo, ah, tu hati-hatilah. Ambo ndak sato mancalonkan diri doh, lah bara kali ko pangangkatan rajo di nagari. Ndak ado sato sakali. Ndak lanteh angan ambo doh, labiah-labiah kini. Kalau manuruik ibu, sato lo ambo mancalon jadi presiden ko, lai manakah bantuak ambo? Lai mambaokan? Ha? Kok mancalon ambo jadi presiden, lai manakah? Jawablah. Lai. Nah, ba mangko ndak sato, Ustaz, tapi tu bini ndak ado. Ha, ini mah apa? Ya kan? Ni kalau ndak babini, awak jan mancalon lah. Sia ka jadi ibu negara? Ha, ni bapak-bapak. Nan ambo kecekan, ambo tu, jan urang lain nampak tangkok-tangkok. Ya kan? Ambo. Tapi setelah Nabi Sulaiman minta ampun, permintaannyo ndak tangguang sudah tu doh. Ah, katonyo, "Fahabli mulka la yambaghi li ahadim min ba'di." Berilah saya kekuasaan setelah terpilih ini, ya Allah, yang tidak tertandingi oleh raja-raja sesudah aku. Kalau sabalun baliau tu ado rajo, namonyo Daud, ayahnyo. Anaknyo mintak tu, kok ado rajo tangkek sasudah ambo, jan bisa rajo tu malabiahi ambo, baik kekayaan, baik kekuasaan. Itu nan nyo mintak, Pak. Diberi oleh Allah, diberi. Sampai sekarang ndak ada orang menyamai Nabi Sulaiman tu jadi raja, walaupun dia kaya dan terpilih berkali-kali jadi raja. Iya kan? Kekayaan Nabi Sulaiman, bapak-bapak, itu istananyo buek tu ndak maabihan dana APBN. Ndak ado bautang ka Cino. Itu, Pak. Itu Nabi Sulaiman tu. Ba, wasyayatina kulla banna'in wa ghawwas. Ya kan? Maka dia suruh setan menyelam ke dalam laut untuk mencari mutiara, intan, dan berlian. Ya kan? Jadi setan takuik je nyo. Tolong silami lauik, cari intan berlian, bangun istana. Jadi, samaso Nabi Sulaiman tu mambangun negara baliau tu, Pak, indak jo pitih bautang. Ah, sudah ado rajo mambangun nagari jo pitih bautang, hanyo maliang lo satangah. Iya kan? Ah, ini bapak-bapak, aku nan tak batua tu. Wa akharina muqarranina fil asfad. Apa itu muqarranin? Belenggu. Setan-setan nan mada, nan tak patuah, nyo kabek, nyo belenggu di balakang dapua. Kama nyo berkunjung Nabi Sulaiman tu, fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukhaan haitsu asab. Dia tidak menghabiskan minyak untuk kapal tabang. Bab itu, baliau pai jo angin sajo. Kalau Nabi Sulaiman tu ka bakunjuang ka nagari awak ko, pesawatnyo angin sajo. "Angin, tolong tabangan ambo ka Batu Payuang," cek. Ajo angin sajo kamarinyo. Lai ado biaya? Indak. Ko sudah pesawatnyo khusus, tahan peluru, kemudian uang jalan diagiah, maliang je lai. Atu Sulaiman nan kini tu. Ini ibu dan bapak. Ya kan? Atu Nabi Sulaiman alaihis. Ha, cubolah kito kaji kini. Ado ndak rajo nan bisa kama pai mangendarai angin? Sampai kini? Ndak ada, Pak. Biar orang Arab, biar orang apa saja, setelah Nabi Sulaiman ndak ada. Jadi doanyo dipalaku dek Allah. Ndak ka ado urang nan sabisa Nabi Sulaiman. Ya kan? Nan banyak kini rajo makan anginnyo, Pak, ndak rajo mangendalian angin, nah. Rajo makan angin, raun ilia, raun mudiak. Ya kan? Bahaso Inggris ndak pandai. Padahal bahaso internasional tu bahaso, kalau bahaso sarugo nanti bahaso Arab, Bu. Nah. Ambo tadi yang sangat salut, anak awak nan jadi protokol di Mungo, Bukik Gombak, Tuak. Itu jo bahaso Arab jadi protokol. Iya kan? Ambo tanyo, "Di ma sakolah, Nak?" "Di Tarbiyah Islamiyah Canduang." Takajuik ambo. Rupo di kampuang ambo nyo sakolah. Iya kan? Ndak ado nyo tadi jadi protokol tu, boli lawan. Ndak ado. Dia bahasa Arab. Ndak ado nyo makai bahaso inyo tu. Bahaso Arab nyo pakai. Nanti di akhirat bahaso kito, bahaso, "Bah tu Ustaz, kami ndak pandai siko." Ah, itulah masuk sarugo nanti. Manga se awak ndak pandai, pandai di dalam sarugo tu. Urang ndak amuah babini di dunia ko, Pak, tibo di sarugo tu ingin babini. Kan? Urang ndak amuah balaki itu jo. Ah, itulah hebatnya sorga. Iya kan? Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, kama painyo jo angin, mambangun istana ndak kalua pitih negara. Baitu jo mambangun jalan. Atu mambana lo nyo ka Allah. Dek nyo lah kayo, "Ya Allah, ambo mohon, ya Allah, agak sari sajo dih. Iya kan? Agiah ambo wakatu untuak mambari makan ikan di lauik." Bara lawehnyo lauik, Pak. Dek kayonyo Nabi Sulaiman tu, nyo pakirokan bisa mambari makan ikan di lauik. Di awak pelet se untuak ikan ndak tabali doh. Alah itu se ikan tu dalam apo ndak makan. Nah, bara nak ka kayo awak. Iya kan? "Oh, itu rencana engkau," kecek Allah. Iyo. Ciek se nyo buek ikan dek Allah, nyo nan lain nyo suruah lalok. Iya kan? Tapi ndak tangguang gadangnyo ikan tu. Lah habih makanan untuak ikan tu, ikan ko ndak kanyang. Jadi kaya manusia, walaupun Nabi Sulaiman itu kaya raya, Tapi kekayaan yang terbatas tidak bisa menandingi Allah. Ha, ciek ikan se engkau bari makan, ndak kanyang doh, cek. Ya kan? Apolai seluruh ikan. Jadi, menandingi Allah manusia ko ndak bisa, Pak. Tapi jo praktek nafsunyo, jo karajonyo, banyak manusia ko ingin menandingi Allah. Contohnyo dulu Fir'aun, "Wa ana rabbukumul a'la." Saya adalah Tuhan yang tinggi. Akhirnya Fir'aun itu ditelan ombak. Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Ketika dia melintasi Laut Merah. Jadi, Apak Ibu, kok ado bisuak nan tapiliah, jan ditiru Fir'aun. Tirulah Nabi Sulaiman. Apokah Nabi Sulaiman tu lah jadi rajo sajo itu? Ndak. Kutikonyo ketek se lah cadiak, Bu. Nabi Sulaiman ko nyo ingin taruih pai jo ayahnyo. Ayahnyo Nabi Daud jadi rajo jo. Jadi Nabi Daud tu asa ka pai, Sulaiman manuruik. Kecek amak ambo di kampuang maso ambo ketek, kalau anak ingin salalu pai jo ayahnyo, tu pusa-pusa kapalonyo sabalah kida tu. Kan ado pusa-pusa di lakang, Pak. Kalau inyo ingin taruih pai jo induaknyo, pai baralek ingin pai, ka balai manuka balanjo ingin pai, ka lapau ingin pai jo induaknyo. Itu pusa kapalonyo sabalah suok. Iyo kan? Kalau ado anak gadang salero sarupo ambo ko, tu pusa-pusa di paruik tu caliak lah. Ambo iyo pusa-pusa di paruik. Dakek pusek ambo ko baguluang-guluang bulu ambo tu. Sajak ketek ambo kecek biek banyak makan sajak jadi bayi. Sampailah gaek kini. Lah bara kali ambo makan ibu sajak tadi? Lah tigo kali. Sabananyo ambo tadi ndak ka makan, tatapi ibu-ibu, iyo kan, manunggu ambo. Malah tadi anak ambo mangecek maknyo tadi tu. "Buya, sabalun Buya tibo, ndak amuah ibu-ibu ka maidang jamba lai." Jadi nan ka dijamu dek ibu-ibu tu Buya ko. Ko nan lain ko salodang tabao di upia se kanyo. Dek ambo kamari dapek lah makan lamak. Ko indak bitu se. Tapi ndak tangguang pahalonyo di ibu-ibu ko doh. Bab itu, mambari urang makan. Ado kalio jariang, ado gulai jariang, ado gulai cipuik, ado goreng lele, gila tadi tu. Ayam lado ijau, ado anyangan timun jo toge, ado paragede jaguang. Alhamdulillah. Bervariasi makanan kami tadi. Mudah-mudahan ibu sadonyo masuk surga, amin. Nah, kalabiahan Nabi Sulaiman tu jadi rajo lai, Pak Ustaz, bininyo 100. Jadi dahulu ndak dibateh bini sampai ampek doh, Pak. Kalau kini kan sampai ampek buliah nyo sakali pasang. Iya kan? Ha. Kalau ibu-ibu misalnyo ambo tanyo kini, Pak, ibu-ibu kan basuami. Basuami, baistri, suami ibu tigo lai. Berang ibu? Kalau ambo ndak. Kalau ambo lah padusi, ya, babini suami ambo tigo lai. Tarimo kasih yo, Da, Uda lah babini tigo lai. Ba tarimo kasih nah kecek suami ka awak kan. Nan biaso ambo sorang se Uda palosoh, kini lah baganti-ganti. Manyasah batanak ambo se biaso sorang, kini lah ado kawan ambo batigo lai. Nah, ambo kok ambo padusi syukur ambo suami awak babini ciek lai. Ndak, Bu? Iyo ndak, Bu? Ndak amuah nyo ibu-ibu ko doh tu. Ciek se lah bini. Iya kan? Nah. Jadi Nabi Sulaiman istrinya 100. Iya kan? Nah. Tapi beliau itu karena Nabi tentu sangat adil. Bam ko 100, nah, tu nan partamonyo kayo, tabiaya dinyo. Iya kan? Sabuik rumah ciek sorang tu. Rumah dari intan. Ndak dicilok urang di zaman tu, Ustaz. Ndak bisa. Satiok urang mamaek rumahnyo tu, istananyo tu, alakek sajo sinan. Ndak bisa kalua lai. Ah, rahasionyo Nabi Sulaiman tu mangko bisa co itu. Kaji nan nyo tarimo, itu nyo amalkan. Tadi ambo dapek sejarah pagi dari urang nan manjapuik ambo ka Padang, ba mangko Payokumbuah namonyo, Payokumbuah. Payokumbuah ko dahulu, Pak Ustaz, iko tanah gambut. Jadi payau. Banyak aia. Di ateh aia tu tumbuah kumbuah. Kumbuah tu tigo namonyo tu. Kumbuah, minsiang, minsiro. Kali takana tu di ibu-ibu? Ah, disabik tu dijamua, dianyam jadilah lapiak. A baa kalau urang maanyam lapiak tu nampak dek ibu? Nan sudah bakadudukan. Ah, mangaji ko jan jo itu. Nan sudah tu diamalkan, ndak dikaduduki doh. Lai tadanga dek ibu? Nah. Jadi Payokumbuah tanahnyo lunak dulu. Banyak tumbuah minsiang atau minsiro. Ah, mangko diagiah namonyo paya tu, kan paya kini atau payo, berasal dari payau, tanah gambut yang banyak air. Sahinggonyo jalan nan ambo lalui tadi nyo tarangan dek sopir, bara na ka didatan aspal siko ndak muah doh, Pak. Bekonyo labiah tu lu liek. Ah, namo jalannyo tadi tu, ah. Kagor, Jalan Kagor. Iya kan? Tu di urang siko kurang jaleh tu. Bab itu, nyo siko kabupaten, sinan kota. Iya kan? Kadang-kadang urang kabupaten ko, sakali satahun sajo ka kotanyo. Di ma tahu, Ustaz? Ambo maso ketek co itu dulu. Dari Baso ka Bukittinggi, Bu, itu sakali satahun hari rayo nyo bao dek ayahnyo. Kini ambo nak lah raun panjang tu. Duo kali ka Bukittinggi tu satahun tu, pacu kudo ciek, hari rayo ciek. Tu makan nasi rameh di denai jo ABC lah tu. Nasi rameh nyo ndak baedangan lah. Samba ciek nyo yo, kecek ayah. Yo, kalau ingin ang mambawa pulang samba tu, cium sasiko lu, cek. Abih ko bungkuih bawa pulang. Nah. Iyo, ibu-ibu yang terhormat. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat. Jadi, Nabi Sulaiman tu ka ditiru alai, a kaji nan dapek sapotong se, nyo amalkan, ndak samo jo urang manganyam minsiang tadi, nan sudah dikaduduki. Jadi, kakak-kakaknyo, Pak, uda-udanyo, agak bingiknyo adiaknyo ko jadi rajo. Ado nan paliang pambingik bana, iyo kan? Nyo turuik tukang masak, tukang masak. Bara nyo gaji dek rajo saulan? Iyo kan? Dilataklah 10 juta, iyo kan? Ambo tambah 10 juta lai, amuah ndak mamasuakan racun? Tapi racun ndak mamatikan, racun maminsankan. Jadi, tiok ari nyo pingsan se. Amuah ndak? Ambo gaji 20 juta, kecek kakaknyo tu mah, udanyo. Kini urang nan mancalon jadi anggota DPR ko, ado ndak nan baradiak kakaknyo? Ndak kan? Balain-lain. Atau mangko ado urang nan dangki ka nan lain. Sadangkan Nabi sajo badunsanak, bingiknyo adiaknyo jadi rajo. Iya kan? Anak Nabi Yakub kan ado 12 kakaknyo. Iya kan? Atu bingiknyo Nabi Yusuf ko mancuritoan mimpinyo ka ayahnyo. "Ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukaban wasyamsa wal qamar, ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo bamimpi malam, Yah. Ah, mimpi ang. 11 bintang, ciek bulan, ciek matoari sujuik ka ambo. Ha. Jan curito mimpi ang ko ka uda-uda ang ndak. Bab itu, "La taqsus ru'ya li ikhwatika fayakidu laka kaida." Baikonyo baniaik untuk membinasakan kamu. Itu urang baradiak kakak mah, Pak. Apo lai anggota legislatif ko, lain-lain suku, kampuang. Ya kan? Ha. Nan ka ambo sampaian, ndak itunyo doh. Ah, jan kito maniru kakak Nabi Yusuf tu. Walaupun ndak samo partai, ndak samo ide, kita tetap bersatu jadi urang Batu Payuang, jadi urang Lareh Sago Halaban. Awak maju ko bukan mancari namo, tapi supayo kampuang awak bisa diperbaiki kalau kita menjadi wakil di lembaga terhormat itu. Itu niat bersama-sama hendaknya. Jadi Allah akan memberikan sesuai dengan niat. Kalau awak ingin mencari namo sajo, ya itu dapeknyo. Ya kan, ndak akan lebih dari itu. Nah, jadi hilangkan sifat dengki. Ah, tukang masak nasi tadi amuah, dek gaji duo kali lipek. Nabi Sulaiman tangah hari masuak ka ruangan makan tu. Tapi sabalun masuak, nyo baco salam tu, nyo baco kajinyo. Kajinyo pendek sajo, "Ana a'lamu." A baso awaknyo tu, "Saya tahu." "Assalamualaikum," cek masuak pintu ruang makan tu. "Waalaikumsalam," kecek tukang masak ko. "Ana a'lamu," cek. "Saya tahu," cek. Lansuang pucek tukang masak ko. "Mangko pucek ang?" "Ruponyo tuanku lah tahu nasi baracun," cek. Padahal nyo baco kajinyo sajo nyo. Nah, jadi kaji tu kalau diamalkan bermanfaat. Ya kan? Jadi nan ambo ceritokan malam kini, ya kan? Kalau diamalkan bermanfaat. Tangkek awak jadi rajo pasti salamat. Sabab nan ditiru Nabi Sulaiman. Ya kan? Nabi Sulaiman. Jan ditiru kakaknyo tadi. Ah, bialah. Kini jan diulang jo baliak, ndak? Sia nan manyuruah magiah racun? Uda rajo je, uda pak rajo je, uda tuanku je. Apakah Nabi Sulaiman dendam kepada kakaknya yang dengki tadi? Ndak. Ya kan? Ndak dendamnyo dah. Iya kan? Karena tidak dendam, akhirnya kakaknya minta maaf. Jadi urang nan manyakik-i awak jan dandam. Iya kan? Ha. Suami nyo sakik-i ati awak, babini nyo ciek lai, jan dibancinyo. Ha, ditambahan sayang awak ka inyo, dipaliek-an. Jan heboh awaknyo babini ciek lai. Bab itu, sabab laki-laki ko memang buliah dek Allah babini duo. Lai tadanga dek ibuk tu? Bacolah Al-Quran dek ibuk, kok ambo buek-buek se. Ya, bapak ko galaknyo sakali. Memang ado ayatnyo mambuliahan, ado. "Fankihu ma taba lakum minan nisa masna wa thulatha wa ruba'." Anak ambo jadi imam tu kan nyo apal Quran tu, tanyo lagi nyo. Yo ado ayat tu, Mam. Ha. Jadi buliah suami ibuk babini tigo lai. Jan ibuk larang kalau pitihnyo ado. Itu hak inyo. Amuah ndak amuah ibuk tu ndak jadi masalah. Ha. Cuma apak jan galak-galak se dulu, dangaan kecek den dulu sampai ka ujuang. Ado sambuangan ayat tu, ado. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek selah. Ha, kalau tadanga dek apak tu, ambo itu nan ambo pacik, Pak. Lah mati, indak juo ambo ganti lah, lah 3,5 tahun lah. Iya kan? Ha, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, kalau ndak ka adil, ciek sajo. Buliah duo, Ustaz, lai adil awak? Buliah, buliah. Silau lo saku. Bara pancarian apak sabulan? Bisa ndak babini duo? Tu harus diparetongan lo. Iya kan? Ko pitih saketek, awak nak bini duo, atok gentiang rumah tuak kasi dalam daerah tabek panjang, sayok sentiang tabang nak tinggi, akhianyo kaki dijarek urang. Ha, ado pantunnyo ciek lai. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang batu sangka, pitih sarik bini baduo, akhianyo lalok disuruah tingga. Ha, tu nan ka tajadi. Lai tadanga dek apak tu? Ha, tu. Jan sumbarang babini se kalau pitih ndak ado. Hah? Ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan, jadi kaji kalau diamalkan, itu baguno untuk awak. Ya kan? Kajinyo pendek sajo nyo. Ana a'lamu, saya tahu. Ah, salamaiknyo taruih. Ya kan? Dikaji-kaji kita ini, kita amalkan. Nah, kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, suatu kali Nabi Sulaiman ko jo pasukannyo malatiah tantaranyo babarih. Nah, ini istimewanya lagi, Pak. Kalau rajo tu pandai jo rakyatnyo, mako rakyatnyo tu akur. Ndak ado cakak-cakak. Nah. Kalau rajo-rajo kini, Bu, angkatan-angkatan bersenjatanyo kan urang sajo. Angkatan laut, urang. Angkatan darat, urang. Angkatan udara, urang. Nabi Sulaiman ndak. Nyo sasuaian. Untuk angkatan udara, karano kapa tabang ndak ado maso tu lah, hanyo ganti jo buruang. Wa husyira min Sulaiman wa junuduh. Iya kan? Fahum la yuzang. Jadi, tantara Nabi Sulaiman itu nyo kumpuan untuk angkatan darat manusia, angkatan udara burung, angkatan laut jin. Fahum yuzaun. Tapi bisa nyo satukan pandapeknyo. Walaupun balain-lain, buruang jo manusia, jo jin bisa bersatu. Karano pandai urang mamimpin. Ya kan? Ibu-ibu baa ko mangecek-ngecek jo, a nan ibu kecekan? Ibu ka mandanga kaji ambo atau ka mangecek? Anak-anak tu padia se lah, ndak sabagai jo tu. Dunia anak-anak co itu. Ibu-ibu maso jadi anak-anak labiah parah dari itu mah. Maambiak jambu urang, iyo ndak? Ha. Maambiak padi sipuluik urang. Durian urang jatuah, awak nan mangaja. Lai takana di ibu parangai ibu? Jadi anak-anak tu dipadia sajo, jan diberangan. Nan ka jadi katib, nan ka tibo inyo. Ndak baa ndak minum doh, jo itu-itu jo lah, biasolah. Ndak baa ndak minum doh, sudah mangaji se minum ko. Ya kan? Nyo dek ibo ndak ado aia taedang, itu-itu jo kecek. Ya kan? Labiah-labiah aia nan diagiah ko aia dingin, nah, dek mancuru ustaz dinyo ari ujan. Agiahlah aia nan agak angek kok nak baragiah nyo. Ini bapak-bapak. Ya kan? Iyo ujan ari kini. Iyo, di lua. Iyo, di lua. Tapi udaro di, pi nan heran ambo aia tampek bauduak abih. Aku iyo lah lain lah nagari. Ari ujan turun dari langik, tapi aia untuak bauduak abih. Mungkin ado jo siso-siso aia kini lah iduik mungkin tu. Iya kan? Bu. Oh, Bu. Sabalah kanyo ambo sapo lah niang. Atau kamari lo mota lai. Kalau indak, indak jaleh kaji ko sampai sudah ko. Ambo dari Padang kamari sajak pagi tadi. Sudah subuah dijapuik dek urang. Kini batanyo ambo lo. Ibu ka maota-ota lo, ambo niang. Maota lah. Taruihlah. Ambo ko ngecek. Ah, ndak ado nan mangecek, cek jo lai. Itu bisikan iblis ka awak. Tigo bisikan iblis walaupun awak dalam surau. Ah, bisikan yang pertama, kalau lah mulai ustaz tu mangaji, beko cari tampek basanda nan agak tagok je. Ya kan? Ah, buliah mudah mato lah lalok je. Kalau indak namuah mato lalok, cari suok kida kawan tampek maota. Kalau panjang nak kaji ustaz tu, beko cari pintu tampek lari kalua. Itu. Jadi di dalam musajik pun kito digoda dek iblis. Ha. Ado jo godaannyo ciek lai, nyo duduak di palupuak mato awak. Mulai se ustaz mangaji, runyo lah itu. Kan? Tahu, Ustaz, tahu, dah ambo duduak tampek nan tinggi, sia nan lalok nampak dek ambo ni. Iya kan? Nampak. Jadi, suatu kali, kutiko upacara, ado nan tak datang, namonyo buruang hudhud. A kato Nabi Sulaiman, "La aral hudhuda," manyo si hudhud. "Am kana minal ghaibin," dia termasuk yang lalai ni. Orang jelas upacara dia ndak datang. Ke mana dia? Ha. Nanti akan saya berikan tindakan disiplin yang keras, atau lebih keras dari itu, akan saya azab dengan azab yang sangat, atau saya sembelih. Ha, kan berang Nabi Sulaiman tu. Iya kan? Lah sudah upacara, tibo buruang hudhud ko. "Wa tafaqqadat thaira faqala ma liya la aral hudhuda. La u'adzibannahu adzaban syadida, aw la adzbahannahu, aw la ya'tiyanni bisultanim mubin." Sudah upacara buruang hudhud ko tibo, indak lo pakaian dinas. Pakaian biaso sajo, nyo imbau Nabi Sulaiman ka kantuanyo. Tibo sinan, engkau sebagai komandan, marsekal, jenderal, tapi ndak disiplin. Kamu memberikan contoh yang tidak baik kepada bawahanmu. Nyo karuak sakunyo di buruang hudhud ko. Nyo kaluaan mutasi. Tuanku, tuanku kan ndak Allah, tuanku itu nabi dan raja. Yang namanya manusia pelupa. Ndak ambo nan salah doh tuanku, tuanku nan lupo. Ambo kan lah dipindahan manjadi kepala intel. Kan ndak wajib upacara doh. Mangko ambo babaju biaso, kalau babaju dinas jo tu tahu urang. Sadangkan intel ko harus pakai baju biaso. Intel kini nah, Bu, kanai nyo buek, nyo pakai wig, abuak panjang, kemudian sarawa nyo sensiang sabalah untuak urang eleh tu nyo. Pi nyo intel tu. Jadi tuan nan lupo, ndak ambo nan salah. Lansuang Nabi Sulaiman mamintak maaf. "Maafkan ambo, yo lupo ambo." "Kama engkau, walaupun engkau indak wajib upacara, tapi kama engkau?" "Ambo sabagai intel tu paralu mancaliak ka nagari lain, sabab ambo basayok, ambo bisa tabang." "Kama engkau?" "Ambo ka nagari Sabak, negara Sabak." "Ada raja di sana?" "Ada, ratu perempuan yang jadi raja. PAD-nyo tinggi, nagarinyo subur, rakyatnyo sejahtera. Tapi nan paliang luar biasa, Tuanku, rajo padusi tu ndak tangguang rancaknyo." Apo mangko baitu kecek buruang hudhud tadi ka Nabi Sulaiman? Karano Nabi Sulaiman ko masih bujang, alun babini lai. Kok lah ado ibu sari tu, baralah ka rancaknyo tu kan. Ibu alun ado lai. Dapek laki rajo, nabi, kayo. Rajo, nabi, kayo. Urang rancak banyak di kampuang awak, bangko ka sinan nah diselidiki. Nan intinyo ndak itu doh. Intinyo bana, rajo tu manyambah matoari. Iyo bana curito engkau ko. Ambo takuik kalau engkau pembohong. Tidak. Lah salamo ko ambo jadi anak buah tuanku, alah budi ambo nan tajua, paham ambo nan tagadai. Sudah adakah saya melanggar aturan? Untuk membuktikan itu, saya bersedia diberi tugas. Langsung Nabi Sulaiman mangaluan laptopnyo. Antah baa bantuak laptop di zaman Nabi Sulaiman tu, ndak lo jaleh di den. Ya kan? Ha, nyo kalua langsung nyo ketik surek. Lah salasai, "Idhhab bi kitabi haza." Bawalah surat ini kepada raja perempuan itu. Latakan di ateh meja kerjanya, engkau pastikan dia baca, baru engkau kembali. Dan nyo latakan surek tu, rupo rajo perempuan ko, kaum muslimin yang terhormat, ingin istirahat, Istirahat. Nampak surek di ateh tu ndak jadi nyo istirahat. Sabanta sirah mukonyo, sabanta pucek, sabanta merah, sabanta pucek. Ndak jadi istirahat, lansuang nyo ka bawah baliak. Nah, nyo kumpuan kaum muslimin yang terhormat, sagalo anak buahnyo nan di bawah tu. A katonyo ka anak buahnyo, "Ya ayyuhal mala', wahai pemimpin-pemimpin, menteri-menteri kerajaan, inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Sulaiman, wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Saya dapat surat mulia ini dari Raja Sulaiman, dan surat itu dimulai dengan bismillahirrah-." Jadi, kalau ibu ingin melihat bismillah di tengah surat, lihatlah surat An-Namlu, surat semut. Jadi, di tangah-tangah Al-Quran itu ado bismillah. Apo bismillah tu, Tuanku Rajo? Itulah sebenarnya nama Tuhan penguasa dunia ini. Apakah tidak matahari Tuhan kita? Sebenarnya saya ndak yakin. Tapi karena saya menghormati orang tua saya, matahari itu ndak Tuhan kalau menurut saya. Kenapa? Malamnyo ilang, tapaso awak manyalai lampu. Siang harinyo kalua lo baliak. Kalau Tuhan tu ndak ada lenyap, Tuhan itu kekal, berbeda dengan kita. Jadi isi surek tu, Tuanku, isi surek tu nyo suruah awak dek Sulaiman ko masuak Islam. Ya kan? Ndak baa ibu lalok doh daripado mota. Ya kan? Ha, lai dapek jo istirahat, kan? Ha. Jadi, baa? Kalau menurut saya, ya kan, kita perangi Sulaiman itu karena kita raja berdaulat. Ya kan? Kita ndak perlu diperintah oleh raja lain. Kita berdaulat. Ya kan? Apa kata kaum muslimin dari ratu tadi? Saya suka kalau perang. Ya kan? Jan apak caliak lo kopi tu, nyo untuak ambo tu mah. Jan mancaliak, ka ambo salah mancaliak. Tu mancaliak ka kopi tu, tapi itulah. Buliah ndak sacerek, Bu, bagian? Ya kan? Iko lain ndak berang, waduh. Nah, ini. Tapi kalau kito kalah parang, nagari awak ko dijajah, urang-urang padusi awak diperkosa, lumbung-lumbung minyak kita dikuasai. Di maso Nabi Sulaiman tu, lah banyak jo minyak di Arab tu. Jadi, baa, kito ujinyo dulu. Ambo berkeyakinan Sulaiman ko ndak rajo sajo doh. Mungkin inyo nabi. Baa caro maujinyo? Bao ameh agak 2 kilo ka sinan. Agiahan ka inyo. Kalau nyo tarimo ameh ko, tandonyo nyo ndak nabi tu doh. Rajo se nyo tu nyo, kito parangi nyo beko. Tapi kalau nyo tulak ameh ko, barati nyo nabi. Bab itu, nabi tu ndak bisa disogok je. Ah, jadi kini bang ko manjadi sogok manyogok tu, nabi ndak ado lai. Urang narimo sogok, nan magiah sogok, kaduonyo ndak nabi doh. Iya kan? Tapi labi. Iya. Ar-rasyi wal murtasyi finnar. Nan manyogok jo nan manarimo sogok masuak. Ba mangko ndak doso hadis tu dibacoan, Pak. Urang manyogok jo urang kanai sogok badoso. Ndak itu dak? Karena marahnya Nabi Allah kepada orang menyogok dan menerima sogok, ndak doso doh. Urang manyogok ndak ka dipertimbangkan dosonyo doh. Manyogok jo manarimo sogok, masuak narako. Ndak doso doh. Lansuang tu masuak narako, kecek Allah. Jadi, Nabi nan pernah manyogok, tobatlah baliak. Ado pernah manyogok? Ado? Ado ndak? Kalau indak, indak, jan naniang sajo. Ha. Iya, ndak ado. Ndak ado kami manyogok doh, itu se jawabnyo, nyo, jan banyak na talinyo. Iya kan? Sabab urang nan manyogok jo urang nan manarimo sogok masuak narako. Tapi bisa jo Allah mangampunkan kalau ambo minta ampun. Nan kaduo, kalian nan ka pai ka sinan, nan laki-laki pakai baju padusi, nan padusi pakai baju laki-laki. Kalau takok dinyo nama nan laki-laki, nama nan padusi, iyo nabinyo tu mah. Tapi kalau ndak takok dinyo, ndak nabinyo, kito parangin. Ah, siap-siaplah ibu-ibu bapakaian nak kami, pakaian bapak-bapak. Nyo pakai lah di ibu-ibu ko sarawa lepis bacabiak di lutuik. Sudah tu baju kaus ketat, ya kan? Ha. Ah, itu kaum muslimin. Nyo pakai topi. Ha. Pakai laki-laki lah sadonyo. Nah, laki-laki nyo pakai rok, nyo pakai kain panjang, nyo pakai tikuluak, ceda, salendang. Lai takana ceda? Kalau kini kan lah jilbab namonyo. Ceda namonyo, itu dari bahasa Arab juga, cadar. Tapi cadar itu menutup hidung dan wajah. Itu beda cadar dengan jalbab. Sudah bajilbab, ah, tadi tutuik lo siko. Tapi di urang awak nan tak mangarati Islam, ko ninja kini ko aja. Sebenarnya sebaiknya walaupun wajah tu ndak aurat, ditutuik jo di padusi. Karano nan dicaliak dulu di laki-laki muko, Bu. Iya kan? Ah, sudah mancaliak muko awak tu, nyo tatap-tatap an pancaliaknyo tu. Deh, rancak ibu ko lai, lai namonyo jadi bini den ko. Alah mangayal. Jadi kalau ditutuik jo itu, ndak nampak doh, mato sajo nampak. Iya kan? Kalau ada kita menaruh hati, muka kita tertutup, ah, mambana sajo awak. Ya kan? Ambo menaruh hati, lihatlah wajah saya. Dan kita ndak usah mangecek banyak-banyak. Sudah diskusi awak, lai paham jo ambo, lansuang lamar, nikahi. Kalau bapacaran sarupo urang awak ko, abih ari samo jo kredit Honda, 5 tahun pacaran. Ha, ibarat urang mambuek gulai kalio, lah nyo cubo-cubo jo kuahnyo. Alah lansuang pucek dagiang ko. 3 bulan sudah nikah, lahia anak padusi. Nyo agiah namo Siska, siap sabalum kawin. Bapak ini. Iko resiko pacaran, rancak nikah. Lah pai urang tu ka sinan, 100 meter ka tibo di laman istana, Nabi Sulaiman tersenyum. "Selamat kalian tiba di kerajaan kami di Palestina. Kalian dari negeri Saba, kan?" "Iyo, Tuanku Rajo." "Kalau mato ambo ndak salah liek, nan bapakaian padusi ko laki-laki mah. Nan bapakaian laki-laki, padusi mah." Takajuik urang tu, tantu sadinyo. Ah, itulah masuak ka istana, ya kan? "Koko apo nan basandang koko?" "Iko ameh, Tuanku. Ganti salam bajawek tangan, asa karakok dahulunyo, julai gagang manuju junjuang, niaik nak jadi siriah bana, cinto lah lamo ka carano. Lah lamo kami baniaik kamari, tarimolah hadiah dari ratu kami ko." "Ko bara ko?" "Iko ameh 2 kilo, Tuanku." Apa kata Nabi Sulaiman? "Masuaklah tuan ka dalam dulu," je. Masuak ka istana tu, alah baitu surang tu tibo di dalam. Sabab istana tu dari intan, "Ambo ndak sombong ko doh," kecek Nabi Sulaiman. Mangeceknyo lai. "Atumuddunani bimalin, lai pantas jo ambo manarimo ameh 2 kilo ko? Apa yang dibagikan Allah kepada saya khairum mimma atakum. Faman atani Allah khairum mimma atakum." Nikmat yang diberikan Allah kepada saya jauh lebih banyak daripada raja kalian. Kini ndak baitu doh, ambo tambah 20 kilo ameh ko, kalian mambawakan 2 kilo. Tapi ko sadakah, ndak sogok doh, sadakah. Bawolah nan 20 kilo ko ka kampuang kalian, bagi-bagi ka urang miskin. Ah, mambawa ameh urang tu 20 kilo lai pulang tu lah barek. Tibo di rumah, Di kampuangnyo baliak di Sabak, baa kecek rajo padusi ko, "Tuanku, iyo takok dinyo, Tuanku, nama kami nan laki-laki jaleh dinyo, nan padusi jaleh dinyo." Kini lah mulai lo kabur laki-laki padusi ko, Pak. Nama nan padusi laki-laki tu kabur dek awak. Kabur tu bukan lari. Sabab kini banyak lo padusi bawaang-waang samo inyo. Iyo ndak? Ndak payah. Padahal ang itu untuk panggilan laki-laki. Kau untuk, kalau kito maraso kasa kata-kata kau namonyo, misalnyo namo Eli, "Li, ndak pai samo Yoni." Ndak usah bawa ang, ang pai Li. Iya kan? Atau mangko acok lo padusi duduak baselo kini nyo dek lah bawa ang. Padusi tu duduak basimpuah. Bukan baselo. Ah, bayang sajolah kalau padusi baselo, kiro-kiro baa auratnyo. Iya kan? Laki-laki padusi tu basimpuah, bukan baselo. Tanyolah jo mamak awak di rumah. Ya kan? Ha, ini. Tapi mada ndak amuah jo nyo maubah. Ya kan? Ndak amuah. Ha, ini mada. Lai babeda nan basimpuah jo nan baselo. Ha, tu nyo. Kalau maunjua ndak baa nan gaek ko doh, kakinyo lah layua. Maunjua sambia lalok, ndak baa doh. Ya kan? Kalau baitu, ndak bisa kito parangi nyo tu doh. Kito pangan. Ambo nan lah pai ka sinan manyalidiki. Paralu dikawal ratu, ndak paralu doh. Sabab ambo lah tahu urang ko pasti nabi, ndak ka mantiko nyo ka awak tu doh. Tahu iblis. Iblis nan mada ko, baso Ratu Bulkis ka pai ka Palestina, nyo datang Nabi Sulaiman. "Sulaiman, iyo, Ratu Bulkis ka bakunjuang ka karajaan engkau. Inyo rancak bana, Sulaiman." "Iyo," kecek Nabi Sulaiman, "iyo. Tapi jan kanai ati ka inyo ndak." "Manga lo aden diagak-agakan," cek Nabi Sulaiman. "Nyo jantan, den laki-laki, kalau iyo rancaknyo, kanai ati den ka inyo, ndak baa doh." "Jan lai mambana den," kecek iblis. Baa itu, mukonyo iyo rancak. Iya kan? Tubuahnyo rampiang, tapi lutuiknyo sampai ka bawah babulu sarupo gorila je. Baa kecek engkau ka mambawa baralek tu je. Adi tu iyo tatipu, itulah selaku manusia, Pak. Selaku manusia, kita bisa ditipu oleh setan. Tapi kembali minta, Nabi Sulaiman, Nabi Adam tertipu ndak dek setan? Iyo. Iya kan? Nabi Adam pernah tertipu oleh setan. Fa azallahumasy, Nabi Sulaiman iyo jo. Nyo imbau sakali tukang, Pak. Picayo nyo jo kecek iblis tu. "Tukang, siko. Ratu Bulkis ka kamari. Bisa ndak kamu bikin tempat lalunya dari kaca? Tapi dari jauh nampak seperti air mengalir." "Bisa," cek tukang. "Ya kan, itulah karajo ambo tu mah, Tuanku," cek. Anyo buek jalan sarupo aia dek tukang ko. Ratu Bulkis lah tibo, ya kan? Ampia ka lalu ka, ibu jo mota jo caliak tu kamari. Ndak jaleh curito ko beko. Bang ko mada lo ibu dari anak SD. Ya kan? Iko berang ambo lai. Kalau balimpik galombang ndak rancak bunyi radio, rrr, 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 rrr. Aculah, ambo tanyo ka ibu nan mota sabanta ko, a nan ambo sabuik. Adek ibu konsentrasi lo maota, ndak jaleh curito ambo lai. Iya kan? Lah salasai curito ko, mangecek lah ibu sampai pagi baduo. Tu minum kopi, minum teh talua. Makan ko, tapi ambo lah sudah. Ambo mancaliak jam se urang ambo sadang ngaji ko, Pak, ambo baranti se lah. Itu cek urang, eh. Aku nyo lah bosan ko. Nyo caliak jo jam, nyo caliak jo ambo tu, ah. Jan caliak jam lah. Indak, ambo assalamualaikum se lah. Kutikonyo ka lalu jalan nan bantuak aia tu, nyo angkek roknyo ka ateh sampai tasingkok lutuiknyo. Nampak ndak batihnyo? Nampak. Baitu sakecek Nabi Sulaiman caliak. Iyo babulu ko indak, iyo babulu ko indak. Iyolah, kurang aja nai bilih ko lah, cek. Sarancak ko batih pajanyo kecek babulu, cek. Ratu, itu bukan air, itu istana kaca, cek. Merah padam muko ratu tu, malu, auratnyo lah dicaliak dek Nabi. Ah, Ratu Bulkis kini indak, inyo nan mambukak sorang. Ndak paralu awak mambuek jalan kaca tu doh. Ambo kan acok naiak pesawat kini. Murah mancaliak pao urang padusi di bandara tu dari pao ayam kampuang. Ayam kampuang dicakau dulu, diumpan jo padi atau jo atah, ya kan? Sudah tu didabiah. Lai bisa dikubak sakuliknyo tu, ndak, dimasuakan ka aia angek lu. Lah tabukak bulunyo tu, lah nampak paonyo alun. Dikubak lu jo pisau ciek lai, baru nampak pao ayam kampuang tu. Mancaliak pao urang padusi kini, Pak, murah sajo. Pai sajo ka bandara, tampek pesawat tu, atau ka mall. Indak urang Cino sajo, Pak, indak urang Barat sajo, lah banyak urang awak. Ka Manakua sajo, ambo tu jatuah ambo jalan. Ambo lah gaek mah. Atau caliak je tu. Ha, tu. Badoso laki-laki mancaliak, labiah gadang dosonyo padusi nan mambukak aurat. Nah, masuak ka pakarangan. Ruponyo istana Ratu Bulkis ko lah dialiah dek manusia nan diberi dek Allah ilmu ini sebagai mukjizat untuk Nabi Sulaiman. Istana Ratu Bulkis tu lah nyo pindahan ka tampek Nabi Sulaiman. Ko ndak masuak aka ko doh, Pak? Tapi baa ndak ka masuak aka, itu Al-Quran. Al-Quran tu firman Allah. Nan maangkek tu manusia yang diberi ilmu dan hikmah oleh Allah. Bara lamonyo maangkek istana tu ka sinan, sabalun mato rajo mangarijok. Sabalun itu, tibo istana tu sinan. Jadi lah malongo-longo si Ratu Bulkis ko, "Mangko siko istana ambo ko, eh?" Batanyo Nabi Sulaiman lai, "Hakaza arshuki? Apakah ini istanamu?" "Ka'annahu huwa." Nampaknyo iyo je. Ah, caliak ka dalam. Dicaliak ka dalam, iyo istananyo nan lah dialiah ka sinan. Ah, bagaimana ketika itu? Ah, iyo, tambah yakinnyo Nabi Sulaiman ko nabi. Ndak mungkin sajauah tu nagari istana bisa dipindahan. Ndak ditanggai dulu doh, utuh dialiah sabatua. Itu cerita Al-Quran, itu bukan cerita bohong, sebagai mukjizat untuk Nabi Sulaiman. Ah, langsung Ratu Bulkis tadi membaca. Apa yang dia baca? "Rabbi inni zalamtu nafsi." Aku selama ini sudah menganiaya diriku, ya Allah. "Wa aslamtu ma'a Sulaiman." Hari ini akan saya masuk agama Islam melalui Sulaiman. Bersyahadatlah Ratu Bulkis tu. Lah masuak Islam Ratu Bulkis, kan lah sasamo Islam jo Nabi Sulaiman tu. Ah, buruang hudhud tadi tibo baliak. Enggoknyo dakek Nabi Sulaiman. "Ah, kan iyo rancaknyo," cek. Kecek buruang hudhud, "Iyo, aden kanai ati ka inyo," cek. Kecek buruang hudhud, "Lamar se lah capek. Nyo ratu lo, rancak lo, beko dahulu lo urang lain," cek. Karena ratu ini sudah masuk Islam, nyo lamarlah dek Nabi Sulaiman ko untuak bininyo. Iya kan? Itu sudah diizinkan oleh Allah, Pak. Kalau calon itu selama ini musyrik, sekarang sudah Islam. Nyo lamar dek Nabi Sulaiman jo bahaso Palestina, ndak dapek di den. Kito pindah se ka bahaso Batu Payuang. Ah, katonyo, balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi, manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulainyo ratu, kini lah jatuah ka dalam ati, tapuak kok indak ratu baleh, alamaik ambo cinto sorang. Tu kok jo bahaso awak. Kini ambo tanyo ibu-ibu dulu. Ibu-ibu ratu perempuan, mempunyai suatu negara yang berdaulat. Ibu sudah masuk Islam. Nyo lamar dek rajo jadi bininyo. Rajo ko ndak sakadar rajo doh, nabi lo. Indak sakadar nabi, kayo lo. Rajo, nabi, kayo. Kanai atinyo ka ibu, nyo lamar jadi bininyo. Ibu tulak? Jawablah, ibu tulak? Ditarimo, itu mamutahan durian awak tu kalau ditulak. Rajo kayo, nabi lo lah, itu nan malamar awak. Sadang RT se malamar lai tarimo jadi laki. Apo lai rajo. Nah, nyo baleh lo pantun ko jo bahaso Arab, ndak lo dapek di den. Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, kato Ratu Bulkis ko, kok jo bahaso Minang. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana uda manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo bang. Nyo sambuang jo bahaso Indonesia, hatiku dalam hatimu. Iya kan? Akhirnyo manikahlah Nabi Sulaiman jo Ratu Bul. Setelah dia menikah dengan Ratu Bulkis, maka orang Saba itu semuanya masuk Islam. Nyo tinggaan manyambah matoari lai. Ini karena apa? Karena pandainya Sulaiman jadi raja. Dia ndak memaksa orang, ya kan? Tetapi diberikan contoh-contoh yang baik. Akhirnya orang tunduk. Nah, itu rahasionyo kalau ingin jadi pemimpin sukses. Jangan kasar. Orang itu akan patuh kalau dengan akhlak yang baik didekati. Iya kan? Nah. Jadi, kok nan pitaruah ambo, cek, pernah tingga di Padang, kalau urang-urang ka pemilu ko, banyak caleg datang ka musajik tu di Padang. Ya kan? Kalau Datuak ko alun ari ka pemilu, lai ambo lah nyo undang ngaji. Ah, nyo bao lapiak di caleg ko, lapiak mandeko ko, nyo kambangan di musajik ko. Ko, iko sadakah ambo je. Kiro ndak dapek suaro sinan tu, nyo japuik lo lapiak ko liak. Ini bapak-bapak dan ibu. Ajan tajadi lo di awak siko model itu. Ikhlas-ikhlas kalau manolong, rela-rela kalau magiah. Jangan disangkutkan dengan yang lain. Pasanglah niat karena Allah untuk mensejahterakan negeri kita. Saya berkeyakinan, kalau Nabi Sulaiman tadi yang kita tiru menjadi pemimpin, pasti kita sukses. Apa kuncinya? Karena Nabi itu semuanya jujur, amanah. Orang amanah akan tetap dipercaya oleh manusia selamanya. Karena apa? Ndak pernah merugikan orang lain. Ya kan? Ah, ba mangko ambo ulang kaji ko, sabab baisuak ko banyak kawan-kawan nan ka sato pilkada, nan ka sato jadi anggota DPR. Iya kan? Ibu-ibu kan lah mancaliak kini tu. Iya kan? Rami foto caleg ko kini di ma se nagari dari foto anak daro jo marapulai tu. Kan ado anak daro jo marapulai kini ciek album tu banyak fotonyo, ah, banyak foto caleg kini lai. Dari foto itu. Iya kan? Nan ka ambo sampaian, kok ado foto caleg tu nan rabah dek angin, tolong tagakan. Sabab nyo lah bausaho mambetuan tangannyo di foto tu. Hanyo tersenyum tu. Iya kan? Arabah ka muko kan sadang tatungkuik nyo galak tu. Ah, tagakan baliak, iya kan? Jan dipadia se, bapahalo awak. Iya kan? Membantu sesuatu untuk orang lain, pahalanya pasti ada. Labiah-labiah caleg tu urang awak. Buliah ambo bapantun ciek? Ya kan? Di Payokumbuah urang manjua salak, nan manjua urang lipek kain. Kalau lai ado nan di awak, jan dipiliah urang lain. Lai mangarati, Bu, pantun ambo tu? Nah, lah tu mah. Kalau lai mangarati lah tu mah. Ya kan? Kalau ado nan salah, sabanyak panyampaian ambo tadi, ambo mohon maaf. Ya kan? Sabab ari lah laruik tadi, ndak ado ambo menghormati. Nan biaso kan yang terhormat, yang terhormat kan? Abih ari dinyo. Tapi kalau sanjo jo ari tadi, itu kan. Bab itu, ibu-ibu ndak lo sanang kalau ambo ndak makan tadi. Makonyo kito salat Isya tadi lah talek dari wakatu nan sabananyo, tambah lo aia abih. Nah, artinyo. Namun, alhamdulillah, niaik ibu-ibu lah sampai manjamu kami makan. A nan kecek baliau tadi ka ambo caro pendek sajo, tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taidang, cubo samba kasadonyo. Iya kan? Di ambo dek kaum muslimin, ibu-ibu ko lah payah, singkek se jaweknyo di ambo. Dari Pitalah ka Batipuah, ari gampo di Padang Panjang, sadang ka kobun ambo lai namuah, konon mamakan nan taidang. Ambo makan tadi lah habih samba ibu sadonyo kan. Mudah-mudahan jadi darah dagiang di tubuah kami. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kalau dimaafkan ambo kalau salah. Jadi, batanyo, Bu? Yo, silakan. Ayo kasih Deni. Oh, betul. Ya. Jadi, ado mukasuik ka pai ka sinan, ya? Ha. Ha, ya. Jadi, ibu-ibu, anam ari ambo sinan. A nan ganjia ambo caliak sinan. Pemerintahannya kafir. Orang-orang itu di jalan buka aurat saja. Ya kan? Tetapi mengenai kebersihan, nah, jadi dinyo nampaknyo, kalau pakaro manutuik aurat jo mambuka aurat, tu individu seseorang, ndak paralu dicurigai. Kalau ambo caliak urang sinan, ndak lo baa dinyo. Kalau awak ndak biaso mancaliak aurat urang, kan takajuik awak, dek nagari awak ndak ado caitu. Urang sinan biaso sajo dinyo. Bukan menggetarkan hatinya. Ha. Jadi itu hak individu. Tapi kalau kebersihan, di mana saja orang tinggal mencintai kebersihan. Saindak-indaknyo, Bu, ambo ambiak, ambo caliak istri ambo dulu, samba alun abih. Iya kan? Ambo pulang karajo, nampaknyo mamindahan ka piriang baru. Jadi bantuak samba baru nyo nyo. Ah, piriang lamo tu nyo latak liak ka tampek basuah piriang. Padahal piriangnyo se nyo tuka, nyo ndak sambanyo. Ah, begitu orang cinta kebersihan. Ah, itulah di Sydney tu. Lauiknyo ndak anyia, ndak ado plastik baserak di lauik. Kemudian rumah penduduk ndak pakai pagar. Iya kan? Ndak ilang tarompa siko ko, Pak. Iya kan? Ka urang awak. Sadang oto se ndak ilang doh, Ustaz. Apo lai tarompa. Ha, iya kan? Yang kedua, di rumah mereka itu ada tiga kotak panyambuang sarok. Iya kan? Kalau sampah tu plastik bisa didaur ulang, itu ijau, ijau kotaknyo. Kalau sarok-sarok biaso, kuniang. Kalau awak sudah marambah rumpuik, biru, merah, ijau, kuniang. A nan biru ko tampek rumpuik. Atu disiplinnyo. Ndak ado sarok baserak. Ndak ado urang mangalason oto. Di awak, bapak-bapak, kalau ado urang tambek di muko, bantuak berang manokok salah satu, pap, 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 pap. Sehinggo takajuik lo urang lain mandanga kalason oto tu. Ah, di Sydney tu ndak ado. Ndak ado kalason babunyi sinan. Anak ketek, Pak, baputa-puta nyo kecek ambo kok ka manga. Kironyo nyo mancari tong sampah. Ah, di Payokumbuah, di Baso, di Bukiktinggi, urang Islam ko, hanyo bawo puntuang rokok ka tampek bauduak. Ndak kan? Ha, iya kan? Urang Islam tu. Andaknyo ka masuak tampek bauduak tu, dipadaman rokok, dibuang ka kotak sarok dulu. Aku indaknyo lamak maisok sadang tacirik tu. Aduo racun masuak, racun rokok je, racun cirik je. Tu. Ya. Jadi, kalaulah mereka itu masuk Islam, akhlaknyo lah baiak. Nan tak baiaknyo, nyo ciek batilanjang tu sajo nyo. Nampak di mato awak, dinyo samo inyo ndak baa. Ya kan? Ha. Batilanjang sajo, batua batilanjang sajo. Tapi kalau disiplinnya mengenai kebersihan, ndak ado tandingan. Ya. Ah, urang awak banyak sinan. Bab itu, partamo, kalau awak karajo rajin, ado skill awak, gaji gadang, gaji per jam. Sahinggonyo ado urang sahari tu dek rajinnyo, nyo tambah lembur 2 jam. Bisa nyo bagaji, kaum muslimin, 20 juta pitih awak dari pagi sampai sore. Itu gadangnyo gaji sinan. Tapi rumah maha lo. Rumah keteknyo 11 miliar balinyo. Nah, itulah nan ambo caliak di Sydney tu. Nampaknyo ambo ka diundang ka sinan baliak. Bab itu, visa nyo urus di urang sinan tu untuak 5 tahun. Jadi, ndak ka mambuek-buek visa ambo doh, kalau iduik jo ambo 5 tahun ko. Tingga paspor se nan ka dibawo lai. Visanyo lah tercatat di imigrasi Ristawardi untuak 5 tahun. Mudah-mudahan kaum muslimin yang terhormat, dengan banyaknya kita melihat orang lain, ada pula yang akan kita contoh yang baiknya, di samping yang buruknya kita tinggalkan. Kalian diagiah maaf, ambo tu ah. Lai, kami ka barangkek jo ka Padang, karano bisuak ado lo acara di Padang pagi, magiah nasihat pernikahan. Buliah ambo bapantun ciek lai? Si Tepok nak urang Kamang, barumah di Koto Tuo, tidua lalok, makanlah sanyang, sambia tagak se ambo maurak selo lai. Ambo mohon izin ka apak-apak, ka ibu-ibu, sadonyo untuak barangkek ka Padang, kemudian diantakan oleh Datuak. Nah, tapi Datuak ko sampai Bukittingginyo. Tu ambo se lai jo kawan baliau taruih ka Padang. Bapantun ambo ciek lai, buliah? Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang di Bukittinggi, tasabuik aianyo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua, lah ambo lapeh ibu-ibu jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulang lah lai. Tibo sinan beko lalok abih lah lai, jan jago-jago jo. Kan? Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.